Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 15, 2025, Zaangte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin ram fehnak mawṭaw to man a kai. PLA pawl in Naypyidaw khuapi an luhcilh zik thlang. AA ih ralthuampi kahmi ah ralhrang thi an tam. Hrilawknak dokaltu mino an kai ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ram fehnak mawṭaw to man a kai. Sakai ramṭhen Kale le Chin ramkulh Taingen, Tidim lam ih do awknak ruangah zarh hnih hrawng an phihmi Kale le Tidim pehtlaih awknak lamzin helnak pawl cu November ni 13 sun ihsin an ong thok. Khualtlawngtu khal an um rero nain mawṭaw to man a kai. Khualtlawngtu minung pakhat ah mawṭaw to man Kawlram tangka ting 2 tiang pek a ṭul, tiah Kale khuapi ihsin Chin ramkulh Tidim khuapi sungih khualtlawngtu mi pakhat cun a sim. Anih cun Sakai ramṭhen Kale le Tidim karlak mawṭaw to man minung pakhat ah ting 2 a si. A hlan ahcun minung pakhat ah Kawlram tangka 1,050,000 an rak la. Tu ahcun ruah hnak ih let rori mawṭaw to man a kai. Lamzin helnak pawl an ong thluh zo nain mawṭaw tinkim an feh ngam hrih lo. Bike rih pawl thawn feh tikah minung pakhat ah Kawlram tangka 3,050,000 pek a ṭul. Lamzin helnak ihsin hmun dang lamzin kan hel bet ih cutin kan feh. Pehtlaih awknak lamzin pawl a siat thluh. Nylon phahmi zin a si lo ruangah khualtlawngtu siseh, mawṭaw mawngtu telin bike rih pawl khal lamzin ah harsatnak an tong, tiah Kale khuapi in Chin ramkulh Tidim khuapi ih khualtlawngtu mi pakhat cun a rel. Chin ramkulh Tidim peng sungah a liamcia October ni 29 sun ihsin ralhrang pawl cu hmunram nawng in ralhmai an sial ruangah le pehtlaih awknak lamzin pawl an phih thluh ruangah hmunram um mipi siseh, khualtlawngtu pawl cun lamzin helnak zawh in an feh. Asinain ṭangrual mipi ralkap pawl in nasa sawn in ralhrang do awknak an fehpi ruangah lamzin helnak pawl khal an phit thluh. Cuih lamzin helnak pawl zarh hnih tlun an phih ruangah Chin ramkulh sungah ai inn pawl an cem zik cuahco. Tu ahcun Laisuai mawṭaw hrekkhat pawl an feh thei zo. Khualtlawngtu pawl khal mawṭaw thawn khual an tlawng thei zo nain mawṭaw to man a kai tuk tikah khualtlawngtu pawl cun harsatnak an tong, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Tidim peng sungih khualtlawngtu mi pakhat cun Chin ramkulh sungih do awknak a suat ruangah hrekkhat mawṭaw pawl cu lamzin ah an hrantang. Lamzin lak ih hrantangtu pawl cu a kiangkap ih khuate, khuakhat hnu khuakhat pehtlaih awknak zin ihsin an feh. Hrekkhat Laisuai mawṭaw pawl cu beunak hawl in raltlantu pawl umnak lamah an hrantang hrih lai. Thilphur mawṭaw tum deuh pawl cu an feh ngam hrih lo. Innsang hmanmi mawṭaw, asilole pawmhmang mawṭaw pawl lawng an feh ngam hrih lai. Mawṭaw tum pawl cu an feh ngam hrih lo. Caan tawkfang innsang hmanmi mawṭaw le thilphur mawṭaw pawl an feh thei lonak Chin ramkulh Tidim lamzinpi khalah November ni 14 zanlam hnu ihsin mawṭaw hrekkhat pawl an feh thei zo tiah kan thei, tin Chin ramkulh Tidim peng sungih tualsung mi pakhat cun a sim. Sakai ramṭhen Kale khuapi ihsin Chin ramkulh pan ih hmunram nawngtu ralhrang pawl le Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lamah hmunram nawngtu ralhrang pawl cu a liamcia November ni 12 sun ah Tidim peng Taingen khuasung ah an tong aw thluh zo nain Chin dothlennak sualtu ṭangrual mipi ralkap pawl cun bom thawn ralhrang do awknak an fehpi phah ruangah hi pehtlaih awknak lamzin pawl zawh hrih lo dingah le lo thei loin lamzin kan zawh a si hmanah ralring le fimkhur zetin um cio dingah ralrinnak kan lo pe duh a si, tin Operation Thuthang lam cun an sim. PLA pawl in Naypyidaw khuapi an luhcilh zik thlang. Thuneihnak latu ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak picang a simi Naypyidaw Ukṭa Tiri peng sungih ralhrang kem cu PLA pawl in luhcilh in an do ih Naypyidaw kiangkap tiang PLA pawl an thlen thluh zo thu PLA General Secretary Ni Ni Caw cun a sim. Ṭuanvo neitu Ni Ni Caw cun November ni 12 zanlam ah ralhrang hmunpi a simi Naypyidaw Ukṭa Tiri peng le Ṭhakung peng sungih um Yatanami ah hrambun in kilhimnak latu ralhrang pawl umhmun khuarnak cu kannih dothlennak sualtu PLA pawl in luhcilh in kan do. Nasa tak ih ralhrang do awknak kan fehpi hnuah ralhrang pawl cu lu le taw hman mang loin an tlan hlo thluh. Ralhrang umhmun khuarnak ih tlunlam kilhimnak leikhur an laihmi pawl khal kan kan thluh hnuah ralhrang kem sung tiang kan lut. Ralhrang do awknak kan fehpi hnuah hmunram thianfainak kan tuah thei. Hi ralhrang kem ah hin ralhrang pawl in kum 2 kiangkap umhmun khuarnak ah an hmang zo. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cu Yametin peng ihsin ralhmai hmunkhat, Naypyidaw mawṭaw lamzinpi ihsin ralhmai hmunkhat, hngekhau zet ih umhmun an khuarnak hmun ihsin ralhmai hmun khat in hmun thum ih ralhmai sial ralhrang pawl cun an sun zomi hmunram pawl an control thluh thei salnak dingah nasa takin ralhmai an sial. Cutin ralhrang pawl an vah toih rero lai ah ralhrang pawl umhmun khuarnak cu kannih PLA pawl in luhcilh in kan do. A tlun ih hmunram thianhlimnak kan tuah lai ah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam cerek hrekkhat, tangka le raldonak hrangih hman pawimawhmi manlai kan laksak ngah. Tuiṭum ih ralhrang do awknak fehpitu pawl hi kanmah PLA ralkap pawl lawng kan si. A dang ralthuam kai pawl kom an tel lo. Tufang ah hmun hi ralhmai sial ralhrang pawl cu Yatana mai kilhimnak kem kiang ih khuate pahnih an luhcilh tiah kan thei. Kannih dothlengnak sualtu PLA dinhmun in hmun tinkim ih ralhrang umhmun khuarnak pawl luhcilh in kan do vivo. Hmun hrekkhat ahcun ṭangrual mipi ralkap pawl thawn hmun khat ah ralhrang do awknak kan fehpi. Tufang ah ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak picang le khuapi a simi Naypyidaw kiangkap ah ṭanhmun kan la rero thlang. Tufang ah a ṭul dan ih zir in Naypyidaw khuapi luhcilh kan tum. Hmunram tam zet ah ṭanhmun kan khuar zo. Hrekkhat hmunram ahcun hnaṭuanpi mipi ralkap pawl thawn ralhrang do awknak kan fehpi rero lai. Naypyidaw kiangkap ih ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang kawngsil sungin an hotu mi pakhat khal nung lai in kan kai ngah. Cuih hmunram ah kan cangvai rero lai. Kilhimnak ruangah kan umnak hmun cekci kan simfiang thei hrih lo. Kan ralkap pawl ih ralṭhat zia, an thil ti thei zia pawl kan hmuh tikah kan upat lawlaw. Kan pawlkom sungah ralkap thazaang zianghmuah kan um khalah ralhrang do awknak fehpi an hman ringring. Hihi an ralṭhatnak pakhat a si. Tuihsun ni tiang ralhrang do awknak fehpi kan si vekin dunglam ihsin bomnak in petu le thazaang in petu mipi pawl cu ralthuam kan kaih sung hmuahhmuah rampi zalennak an ngah hlan tiang kan kilhim vivo ding. Cumi hrang khalah thutluknak kan tuah thluh. Hi tluk thazaang tampi le ralthuam phunkim nei kan ral a simi ralhrang pawl cu ralṭha zet in kan do ngam. Ralhrang pawl cu hrokhrawl zet in an cangvai. An thluak a dik lo lam in an hmang. Asinain ralhrang pawl thluak kan kai ngah thlang. Ziangvek ih hmalaknak an neih hmanah kan do man ringring thlang. Cuih ralhrang rak dotu mipi ralkap pawl hnenah lungawi thu kan sim duh vekin upatnak sang bik khal kan pe. Cak sin le ralṭha sin in ralhrang do awknak fehpi ding kan si ruangah dunglam ihsin in dinpi in thazaang in pe hrih dingah mipi pawl hnenah kan sawm aw duh ngaingai a si, tiin PLA General Secretary Ni Ni Caw cun a sim. AA ih ralthuampi kahmi ah ralhrang thi an tam. Yakhai ramkulh Ceuphiu peng ah AA ih caan karlak sung an suahsanmi Ceuphiu peng Minping khua Yita ralhrang sakhan ah propaganda kauternak ding hrang rak pung riai ding ih ralhrang ralkap pawl an timtuah rero lai ah Arakan Army AA ih kahmi ralthuampi a tlapuak ruangah ralkap tam zet an thih thu AA rallam thuthang hrampi in an sim. Arakan Army AA ih an lak zomi Ceuphiu khuapi, Ceuphiu peng Minping khua Yita sakhan cu tunaite ah ralhrang kawngsil ralkap pawl in thazaang tam zet thawn ralhmai nong in an do hnuah AA in Minping khua sakhan ihsin caan karlak sung an suahsan hnu ralhrang ralkap pawl cu va lut in hmunram an la. Cutin Minping khua sakhan cu ralhrang pawl ih an ngah hnuah propaganda kauter ding hrang rak pung riai ding ih ralkap 20 tlun pawl an timtuah thu, cu laifang ah AA in ralthuampi thawn an kap ih Minping khua sakhan sung ih um propaganda hrang rak pung riai ding ih an timtuahnak hmunhma rori a tlapuak thu, cuih tlapuakmi sungah ralkap tam zet an thih thu theih a si. Cuih Minping khua Yita sakhan cu Arakan Army AA in an rak lak zomi a si. Thazaang malte lawng an um. Cumi cu ralhrang ralkap pawl in thazaang tam zet thawn ralhmai an sial ruangah dung an sipsan. Cumi cu ralhrang pawl cun mizan sun ah propaganda kauter ding hrang rak pung riai ding ih an timtuah rero lai ah AA cun ralthuampi an kah ruangah a zaten a siat thluh tiah rallam thuthang hrampi cun an sim. Minping khua sakhan ih ralthuampi tlapuakmi ruangah ralhrang ralkap minung 24 an thi tin thuhla cu kan thei ko nain a cekcin kan nemhnget thei hrih lo. Ceuphiu peng sung khua tam sawn cu AA in an control thei ih ralhrang ralkap in ti ralkap, khuapi ih hrambun ralkap pawl le vanzam ralkap pawl hmangin do awknak an tuah. AA cun Yakhai ramkulh cu 2023 kum November ni 13 sun in khuapi lak do awknak an rak thok ih tufang ah Tantuai, Yambe, Buti Tawng, Yate Tawng, Pukna Cun, Ceuṭaw, Minpia, Miau U, Mipung, Pauṭaw, Mawngṭaw, Am, Tawngkuk ti pawl an lak. Cuih tlunah Chin ramkulh Paletwa khal Arakan Army AA in an lak. AA in Yakhai ramkulh zaten lak thei dingah kut zaphak tiate lawng a tang thlang ih operation hi nasa sinin kan fehpi ding a si, tiah Arakan Army AA cun dan vekin thusuah an tuah. Cuvekin ULA AA, Arakan People Revolutionary Government in Central Administration Department telin department panga hrangah Chief le Deputy Chief Officer hnaṭuan a lawngmi 27 ah hnaṭuan an kawh thu thei a si. Arakan People Revolutionary Government Public Service Selection Commission, APSC in October thla ni 31 ah siauhnak ca an ko hai. Chief Officer le Deputy Chief Officer hnaṭuan a lawngnak zung pawl cu Central Administration Department, Agriculture le Livelihood Department Central Office hrangah Deputy Chief pakhat pawl kan ṭul. Cuih tlunah Central Land Management Committee Central Office hrang Deputy Chief pahnih, Central Land Registry Department hrang Deputy pakhat le Fishery le Natural Resource Management Department hrang Deputy Chief pasarih kan ṭul. AA ih APSC pawl in an sim dan ahcun a siautu pawl cu a tlunlam ih tarlangmi vekin a pehtlaih awmi hnaṭuannak ah kum 4 tlun hnaṭuannak ih hmuhtonnak a neimi pawl an si ding. Kum 25 kim zomi le kum 45 hnuai pawl lawng siauh thei a si ih, Yakhai ram sung khuitawk hmun khalah hna a ṭuan theitu an si ding, tiin an sim. A siautu pawl cu an university ṭhehnak cazin, an degree ngahnak cazin copy, rammi sinak ID card copy le department sung ih uan ṭhan pawl hrang a pehpar awmi zung department pawlkom pawl hnenin siannak ca pawl lakin APSC ih Telegram account office ah siauh ding a si, tiin kan thei. Dil ngennak an phih ding caan cu November ni 21 tlawngkai ni 5 a si ding ih, biakhiahnak thiamnak thawn a kaih aw lomi dil ngennak pawl cu an zohsak lo ding thu APSC in an sim. Hriltlin a simi pawl cu a pehpar awmi department ah a mal bik kum 3 sung hnaṭuan ding. Siauhlawh pungsan pawl cu Central uknak zung hnuai ih a pehtlaih awmi peng, khua le pengkom zung pawl ah lak thei a si, tiah theih a si. Hrilawknak dokaltu mino an kai. Party palai lawk pawl ih party signboard pawl a siatsuahtu mino minung pali pawl cu hrilawknak kilhimnak upadi thawn an kai hngai ih thubuai an tuahsak ding kan thei. 2025 kum party tinkim democracy general hrilawknak an tuah dingmi cu siat thluh dingah tumhrim nei in social media cahmai pawl, mi tampi hnen umnak hmun pawl ah thusimnak, mipi thinlung lak thei ding ih hoihotnak, duhpharnak tuahnak, cangannak, poster pawl zuktaknak tin hnaihnok ih siatsuahnak pawl, hrilawknak thawn a pehpar awmi hnaṭuannak siat ding ih cangvaihnak a tuahtu pawl cu kilhimnak upadi vekin felfai zet ih hmalaknak nei in thubuai an tuahsak thu theih a si. Cuti cangvaihnak an nei lai ah November ni 14 zinglam nazi 3 le minit 5 ah tingkan cun Myanmar palik sakhan ih ralkap sungtel komkhom pawl kom pawl cu hmunram sung patrol an tuah lai ah Yangon ramṭhen tingkan cun peng Ledawngkan veng, Ledawngkan zin le Ubahan zin kiang ih ummi pangpar hmuan sung ih an tarmi Union Solidarity and Development Party signboard pakhat, Buhkangiu veng ih ummi Ledawngkan zin le Zabiudik zin kap ih an tarmi Pitu Party signboard pakhat, Tumingkala veng ih um Ledawngkan zin le Tumingkala zin kap Zawana lan sung ih an tarmi signboard pakhat le Pitu Sisawng Party signboard pakhat cu namte thawn tlek thluh ko an siattermi thuhla vekin party siatsuahtu pawl cu kai dingin an cangvai tiah kan thei. Party palai lawk pawl ih party signboard pawl siatsuahnak ih sual tuahnak ih a teltu tingkan cun peng Yan Awng veng ihsin Sui Lin U kum 20 mi le Buhkangiu veng in Khai Ming Ku kum 20 mi pahnih cu November ni 14 zinglam nazi 2 le minit 10 ah buainak a suahnak hmun U San Phe veng, Bayin Nawng Zin Yan Awng veng ih ummi Suan Ṭhet Awng kum 19 mi cu November ni 14 zinglam nazi 4 le minit 5 ah Yan Awng veng Yan Awng Zin ih um a nute a simi inn ah kum 28 a simi Chin Lin Ku khal zinglam nazi 5 Ku Bang Ngiu veng Zabiu Catayi Sawng Zin ih um a mi theimi inn ah a dang tete ciar in an kai hai. Cutin hluttaw palai lawk pawl cu upadi thawn vote an hawl thei lonak dingah an tarmi party palai lawk pawl ih signboard pawl siatsuah in hringhro in hnaihnawknak a tuahtu Chin Lin Ku telin mino minung pali pawl cu tingkan cu Myanmar palik sakhan pa 239 2025 party tinkim democracy general election hnaihnawknak ih siatsuahnak ihsin kilhimnak upadi section 24 kaji thawn case onsak an si ih nasa takin hremnak pek an si theinak dingah hmalaknak an neih rero thu theih a si. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.